Dans les temps que j'allais à l'école, où ce qu'on me voyait jamais bio au cou, je ne voulais pas en foutre un coup. Je m'en saurais faire des cabarioles, dénicher les nids des bissons, sublayer en bécant des murs, qui me barbouillaient toute la figure, au lieu d'aller apprendre mes leçons. Si même qu'un jour que j'étais en classe, tombé du haut, je pouvais pas me promener. Et le maître, il me dit, en se levant de sa place, « Toi, t'en vas là, à mal tourner. » Il avait bien raison, notre maître. Cet homme-là, il devait me connaître par cœur. J'ai trop voulu faire à ma tête, et ça m'a point porté bonheur. J'ai trop aimé vouloir être libre, comme du temps que j'étais écolier. J'ai pas pu tenir l'équilibre, dans une place, dans un atelier, dans un bureau. Ben qu'on y foute pas grand-chose de toute la journée. J'ai enfilé la mauvaise route. Moi, je suis un gars qui a mal tourné. À cette heure, tous mes copains d'école, les seuls qu'apprenant l'ABC et qui écoutant les bonnes paroles, ils sont casés. Et ben casés. Il y en a qui sont clercs de notaire, d'autres qui sont commis épiciers, d'autres qui ont la protection du maire pour avoir un poste d'employé. Ça se laisse vivre comme moutons en plaine, ça c'est compté, pas raisonné. Je pense quelquefois, et ça me fait de la peine, oui, je suis un gars qui a mal tourné. Puis plus tard, quand ils seront en âge, la barbe venue, leur temps fini, ils verront à se mettre en ménage. Ils s'apporteront un bon petit nid où ce que viendra Michel Banette avec une femme. Devant la louer. Ça doit être bon de la femme honnête. Il n'y a que les putains qui veulent m'amouer. Mais ça se comprend, moi j'ai pas de rente. Personne n'a une dot à me donner. J'ai pas un métier donc on se vante. Moi je suis un gars qui a mal tourné. Ils seront bien vus par tout le village parce qu'ils gagneront pas mal d'argent à faire des petits tripatouillages au préjudice des pauvres gens. Ou bien à licher les derrières, des grosses légumes, des hauts placés. Et quand à la fin de leur carrière, ils verront qu'ils ont bien assez volé, liché pour plus rien faire, eh bien tous les volés, tous les lichés, ils diront, hein, ils ont fait leurs affaires. Moi je serai un gars qui a mal tourné. C'est égal. Si jamais je retourne un jour reprendre l'air du patelin, parce qu'à mes sujets, les langues tournent, ça en est comme des roues de moulin, eh bien, il faudra que je leur dise aux gars tirés ou établis qu'on pataugeait dans la bêtise, la bassesse et la crapulerie, comme des vrais cochons qui pataugent. Il faudra que je leur dise que j'ai pas mis le nez dans la pâtée sale de leurs os. Et que c'est pour ça que j'ai mal tourné. 1870, 12 pieds, comptez bon. Quand les Prussiens maudits voulaient l'Alsace-Lorraine, allez-y, Alcide, c'est notre poète cantonal. Dans la vie courante, il est marchand de cochons. Mais il a une passion. Il fait des vers. Quand les Prussiens maudits volaient l'Alsace-Lorraine. En fait, Alcide ne fait guère que sur les cochons gras ou sur les malheureux mobelots d'Almé de la Loire. Les uns qu'on médailla, les autres qu'on médaillera, les uns qu'on fit tuer et les autres qu'on tuera. Quand les Prussiens maudits volaient l'Alsace-Lorraine, et il cherche dans sa tête. Je vois bien la souris. Enfin, Alcide réfléchit. Quand les Prussiens maudits volaient l'Alsace-Lorraine, on va y arriver, oui mon Dieu. Ça y est. Si ces rimes sont pas riches, du moins, elles ont de la convenance. Pour les rimes, je vais vous en donner quelques exemples. Par exemple, les rimes préfecture, trufficulture. Gloire à nos morts, pâté pur porc. Si ces rimes ne sont pas riches, du moins, elles ont de la convenance. Si c'est vers n'ont pas d'aile, du moins, ils ont 12 pieds. 12 pieds pour me sauter par-dessus vos souffrances, vous, les tâcherons peineux de la terre aux gros fermiers, et vous, dont les calcasses pourrissent dans les charniers. Car Alcide a du tact, et son âme en est pleine.
il sait comme ça les choses qu'il faut dire et pas dire au bio-mi-temps des cérémonies républicaines quand le maire pouille son habit et que le préfet doit venir. Bref, il a du mérite, il songe, il imagine. Quand les Prussiens maudits volaient l'Alsace-Lorraine en portant nos cochons qui couinaient, vive la France! Ça y est, rien ne l'arrête. Il y a bien un petit rossignolet qui n'a pas besoin d'affaires pour tourner son couplet et qui siffle là sur le rebord de la fenêtre. Ta gueule, moineau. T'es pas un chanteur officiel. Il y a bien aussi le vent dans la moisson biosron, et ça dépend de l'avenue prochaine du député qui l'impressionne. Ta gueule, le vent. Je me fous de savoir ce que tu chantonnes. Il y a bien quelques bergerets au champ à cette heure qui ont un flutio en poche et une garce au cœur. Pour faire un couplet, c'est pas malin, parguer, quand on aime et qu'on croit être aimé. Couchons ce soir, tous les deux sur le pressoir, faisons cette folie. Couchons ce soir, tous les deux sur le pressoir, Margot, Margot, ma jolie. Vos gueules, les bergerets, c'est pas vos fins idiots qui me font avouer les palmes. Alcide ne bourdit pas dans la chanson de la vie. Enfin, au bout de 3 heures, son papier est rempli. Dimanche, le préfet dira « Oh, très bien, bravo, mais ça touche autant au cœur que du Victor Hugo. Bravo, bravo. » Et vous comprenez ce que je dis, non? Je m'en fous. De quoi? Vous vous en foutez? Vous me ferez 8 jours de mouette. Arme sur l'épaule, droite, U-O, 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 bon Dieu de cochon, bon Dieu de chameau. C'est le charretier qui est devenu farmier, après s'avoir ben marié. C'est un gros électeur de France qui fait manger les ouvriers et pour leur peine mène leur conscience, comme les chevaux et comme les soldats. Allez à la messe ce dimanche. Non, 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 y allez pas. Lisez ceci. Non, votez celui-là. Udia. U-O. Udia. U-O. Udia. Bon Dieu de cochon. Bon Dieu de chameau. C'est le farmier qui voit venir la mort et qui voudrait bien vivre encore. Vivre, c'est rouler, rouler toujours, en dévalant une route en pente qui conduit au rabord d'un trou. Une fois qu'on est dans la descente, il n'y a plus moyen de caler la roue. Et le charretier qui menait gens et bêtes peut plus se mener. Son cœur s'arrête, ses yeux se brouillent, sa raison fout le camp. Et dans la fièvre du délire, en se raidissant, il cesse pas de dire ce qu'il gueulait à ses chevaux dans le temps. Tiens, oh, tiens, oh. Mon Rhodesio et mon Berzoué, et puis en route, je m'en vais comme un pauvre sauteusio, entraînant ma vieille pote Kirching, à force d'aller par mon parvio. Je m'en vais piocher mon quartier vigne, qui est à côté du champ Navio. Et là-bas, tandis que je m'esquinte à remplir l'herbe autour des sas, que je souffre, que je geins, que je quinte, pour gagner le bout de pain que je n'ai pas. Je vois souvent passer dans la plaine des tas de gentils brailles comme des vieux. C'est un pauvre bougre que l'on emmène pour l'enterrer dans le champ Navio. J'en ai-y vu depuis le temps que je pioche, j'en ai-y vu de ces enterrements. J'ai vu passer celui du petit mioche,
Essuie du vieux corps. T'en veux un peu? Ouais. Va, chemineux, va, lidera, suis ton cœur, où ce qui te mènera. Voilà 3 ans que je me suis marié, parce qu'il fallait bien que je me marie. Faut une femme à un épicier pour tenir son fond d'épicerie. J'en ai pris une. Encore vu quelques sous. Mais vieille, oh, en pouvoir être ma mère. Mais bouchette rose et yeux doux valent moins qu'un bon bas de laine en affaires. Va, chemineux, va. Lidera. Suis ton cœur, où ce qui te mènera. À cette heure, après la recette du jour, quand je me couche comme un combe auprès de ma femme, tant plus d'amour, mon lit me fait l'effet d'une tombe. Et dire que je me bute à chaque fois dans quelques petites brunes ou jolies blondes. Mais rien que de me voir leur causer bas, ben, ça pourrait faire clabauder le monde. Va, chemineux, va, lidera, suis ton cœur, où ce qui te mènera. Voilà. Quant à cette vieille qui me fait horreur, pas moyen de me séparer d'elle. Mais c'est comme une pierre que j'ai sur le cœur. Et qui m'empêche de bouger de l'aile. L'affaire cocu, bon, en vérité, ça serait mal vu de la pratique. Et si je venions à nous quitter, qui c'est qui tiendrait la boutique, hein? Toutes les filles de 16 ans se sont senties pisser en regardant par la plaine épier les blés nouveaux. Le soleil leur colle des bécots rouges à même l'apio qui fait bouillir leur sang comme une cuvée de septembre. Les chatouilles du hall courent sous leur chemisette de chanvre. Et devant les gars qui passent, en revenant des champs, sentent le cœur pacté comme un moulin à vent. Et, Monsieur Pierre, bonsoir, vous rentrez des champs de bonne heure, venez donc un peu vous asseoir sur mon banc, devant ma demeure. Oh ben ma foi, c'est pas de refus, hein. Je suis si là, en vérité, que mes pieds ne me portent plus. Ah, et dites-moi, quelle nouvelle? Oh, rien, rien, rien. Hormis que vous êtes toujours la plus belle. Et les raisins, sont-ils bien rosés? Oh oui, oui, mademoiselle, mais moins bien doux que doivent être vos baisers. Oh, non, non, mon doux ami. Les gens, à cette heure, remontent. S'ils nous entendaient parler ainsi, ils jaseraient sur notre compte. Eh bien, pour qu'ils jasent pas, qu'est-ce qu'on pourrait faire? Entrons chez moi. mais surtout, promettez-moi. Oh, il n'y a pas à dire, qu'il est temps, il est grand temps. Hein. Oh là là. Les vieux fermiers qui vont vendre leur tour à la foire, entreprendront les accordailles, on s'entend de boire. Disez donc, maître Jean-Pierre, voilà votre fille, là, qui est en ange. J'ai un gars, et j'ai tant d'arpentères au soleil. Voilà ce que je compte lui broyer pour le mettre en ménage. Ouais, top là, marchez bien. Retourne-moi une bouteille. Pour faire une femme honnête, on ne faut pas davantage. Oui, mais il faut le faire. Faut-il encore pouvoir le faire? Les garces délouées, les souillons, les vachères, celles qu'on que le pain et 4 paires de sabots par an, celles qu'on n'a rien à compter pour ce qui est des parents, ben celles-là, elles peuvent attendre longtemps un épouseux. Hein? Attendre, on parle de la coiffée Sainte-Catherine. Attendre. Mais comment voulez-vous qu'elle fasse, bon Dieu? Empêchez-vous un peu de fleurir les aubépines et les moineaux chanter au joli cœur de mai. Celle-là cherche son amour par les mauvais sentiers. Il y a des lurons qui besognent aux métairies blanches. On se fait ben quelques galants en dansant les dimanches, et puis pouf, un vieux soir, où ce que l'on est comme saoul d'avoir trop tournoyé au son des violons, on se fait jouer en gelée par les suçons d'une goule et sous le dur amas de deux bras qui vous...
une jambée à faire dans les froids qui sentent bon. Quelque temps après, quand il y a déjà de la barbelée, au fait des charnissons et des petits brins des gueules, faut entendre clabauder sous les flammes des javelets les vieux bonshommes gâteux et les grosses femmes bégueules. Alors, pour le coup, la méchante chose, eh ben la méchante chose, elle s'en fait enfler. Et les pauvres méchantes choses qui ne décessent pas d'enfler s'en vont au long des champs où se trouvé là seul leurs innocences tombées un soir au clair de lune. Les galants sont partis plus loin, la moisson faite. Chacun laissant là sa chacune. Couchons ce soir, tous les deux sur le pressoir. Margot, Margot, ma jolie. Après avoir au caboulot payé leur dette. Quoi faire, que songe? Le front penché sur leur venquière et les deux yeux virés vers les trous des ornières. Leur ventre est là qui tient tout le mi-temps du foyer. Au bourg, les vieilles auberges visounent des cris de rouliers qui parlent d'elles en torchant des plénoirs de giblottes. Devant l'église à Marie qu'a conçue sans péché, leurs noms sont écrasés par les langues des bigotes, car Madame Tivicaire fait pécher sans qu'on se voie. Les conscrits qui jouaient pas un brin avant de se voir, attachés pour 3 ans au grand chenil des casernes, disent des blagues en l'honneur de la vieille qui était de chez nous. Un sacré garce, pour avoir un pensier aussi gros. Ben t'as donc fait comme les vaches, contre manger de l'usone. Ou ben c'est-il un cacosio qui t'a piqué. Au bourg, tout le monde est là pour leur jeter la pierre. Elles retourneront pas au bourg, les filles au ventre enflé. Un beau jour, elles prendront leur billet de chemin de fer et ça fera des putains arrivés à Paris. Allez, les gourgandines, vos yeux ont l'attirance comme l'eau profonde des puits. Vos lèvres sont prisées plus cher qu'un kilo de digne. Les pointes de vos tétons, mieux que votre corps, votre esprit, vous feront un passage au travers des mépris. C'est votre corps en amour qui vous a foutu dedans, eh bien c'est sur lui qu'il faut vous raviver à cette heure. Il reste au fil perdu pour regagner de l'honneur que de se frotter ventre à ventre avec les honnêtes gens. L'honneur tient dans le carré de papier d'un billet de 1000. Allez, les gourgandines, par les 4 coins de la ville, allez foutre sur la paille les vieux messieurs dorés, mettez le feu au torchon, au mi-temps les ménages, faisez semaille de peine et de mort sur votre passage. Allez, allez, jusqu'au fin bout de votre mauvais sort. Allez, les gourgandines, œuvrez aux tâches du mal, soyez bien méprisables, puisqu'on vous adore. Et si vous crèvez pas sur une couette d'hôpital, ou sur les banquettes rouges des maisons à lanterne, vous pourrez toujours radeber au village, tête haute. Et là, vous regarderez tout le monde. Oui, vous pourrez même rapporter avec vous tout le butin que vous aurez pris bonne guerre. Vous serez des dames à qui on donne un certain âge. Vous tortillerez du cul dans des cotillons de soie. Vous aurez un chalet près des eaux et des bois que vous appellerez Villa des Roses ou des Pervenches. Le curé viendra chez vous gueuletonner les dimanches en causant de ci, de là, de morale et de tarte au prune. Vous rendrez le pain béni quand c'est que ce sera votre tour. Le 14 juillet, vous aurez bien mérité de la patrie, car c'est vous qui aurez mieux pavoisé de tout le bourg. Les bureaux de bienfaisance viendront quérir des secours. Aux écoles communales, vous offrirez des prix et vous serez aussi bien vu que le maire dans la commune. Et quand c'est que vous mourrez? Oh, combien qu'on vous regrettera! La musique, les pompiers suivront votre enterrement. De chaque côté de votre convoi, il y aura des filles en blanc qui porteront des cierges et des poignées de lilas. Vous serez une sainte
qu'on voit là-haut, dans les demeures divines. Allez, allez, louia. Allez, en attendant, allez, les gourdandines. Pardon? Vous voulez voir mon écurie? Ben, je vous préviens, hein. Ça cocotte dur, hein. Enfin, c'est comme vous voulez, hein. Alors voilà, ça, c'est mon écurie. C'est là où se couchent mes bêtes quand elles ont bien travaillé, ou encore quand elles sont malades. De quoi? Ça, là? Ça? Ah bon? À Paris, ça s'appelle des stalles. Des box. Eh ben chez nous, ça s'appelle des thés. Voilà, des thés. Voilà. Si vous pouvez voir leur tête. Oh, oh, les messieurs de Paris. En effet, ça fouette, hein. Les dames. C'est une volée de messieurs de Paris, de petites dames en grande toilette, qui me regardent culer l'écurie et les thés où ce que gîtent mes bêtes. Eh ben quoi, les vilotiers? Eh, vous trouvez qui pue, mon fumier? Vous faisiez poids en glissant le nez? Alors comme ça, vous trouvez qui pue, mon fumier? C'est du fumier. Et il sent le fumier. Ah, pourtant, j'en laisse pas perdre un brin. Je ratelle le plus petit fétu quand rose la plus méchante goutte de purin et je racle à net la moindre bouse. Disaient donc les vilotiers, on a beau être propriétaire d'un bien, mais pas plus grand qu'un mouchoir. On n'en a jamais trop du fumier. C'est sous sa chaleur que le blé lève en hiver dans les terres gélives. Il donne de la force à la sève en avril quand la pousse est vive. Et au mois d'août. Mais les vilotiers, vous m'écoutez, nom de Dieu? Au lieu de vous boucher les oreilles, hein, et arrêtez de vous boucher non plus le nez. Ah, quand même, j'apprends. Et en été, au mois d'août, quand je coupe les épis pleins qui toute l'année me donneront du pain, eh ben moi je trouve pas qu'il pue mon fumier. Non mais c'est de l'ordure que tout vient à naître. Beauté des choses, bonheur du monde, la glorieuseté de la moisson blonde, vient de la fiente de mes bêtes. Et dites, les vilotiers, vous qui avez une fortune qui est plus grande que toute la commune, eh ben, il a dû vous en falloir, hein, du fumier. Dame, oui, le fumier des capitales est bien plus gras que celui des champs. Ramas de honte et de scandale. Il y a de la boue et parfois du sang. Et disaient les vilotiers, avec vos micmacs infâmes où ce que tremblent jusqu'au cul vos femmes, hein? Vous trouvez qu'il sent bon, votre fumier? C'est ça, foutez-moi le camp, hein, foutez-moi le camp. Aussi, quand je songe à tout ça, en nettoyant le dedans de mes thés, eh ben, je trouve que la bauche de mes verras, elle a comme un goût de propreté. C'est ça, foutez-moi le camp, foutez-moi le camp. Les vilotiers. Et puis, au lieu de faire des magnes, là, devant les fumiers de nos campagnes, hein, il pue moins que le vôtre, notre fumier. Fumier, moi. Fumier, parisien tête de chien. Pas les beaux têtes de sampio, hein. Viens ici, toi. Quoi donc c'est que j'ai appris dans le bourg? Que tu veux faire comme ta cousine Rose? Ça te démange donc tant que ça, l'amour? J'en ai assez que tout le monde en cause, oui! Si c'était un bioparti, je m'en foutrais, moi, que tu sois promise. Avec ça, on est bien lotis. Je veux pas. Et je veux pas que tu te maries. À ton âge, on sait pas ce qu'on fait. On s'amourage de Paul ou de Pierre. Bon, sur le coup, ça vous fait de l'effet. Mais un mois après, on n'y pense guère. Quand le divertissoir est calmé, on voit qu'on a fait des bêtises. Il est bien temps de le rattraper. Je veux pas. Et je veux pas que tu te maries. Et puis se marier avec un fou. Mais il est quasiment fou, ce tic t'aime. Le malheur, c'est qu'il n'a pas de sous. On n'a pas idée, ça, tout de même, prendre un feignant, un propre à rien, hein, et pour entretenir sa feignantise, il faudrait peut-être que je vende mon bien. Je veux pas. Et je veux pas que tu te maries. Il n'y a pas un gars plus mal foutu. Il a les pattes là,
tout tortillé, comme l'homme à filament qui est fourbu. Et puis, il faudrait des brûler. Parce qu'il est méchant, à ce qu'on dit. Que c'est toi, cette belle marchandise, que je foudrais à Staffoberdi? Bon, je me porte une valise. Un gars qui a été à Paris et qui a connu des tas de Freden. Doit y en rester des petits souvenirs. Mais t'as vu que c'est pas de la viande saine. Et c'est toi, cette belle marchandise, pour te faire empoisonner. Ma petite fille, je veux pas que tu te maries. Quoi que tu dis? Il vient d'hériter. Hériter de sa tante Honorine. C'est ça que j'entendais chuchoter. Allez donc crever la coquine. Et le gars, il serait riche à présent. Oh, c'est drôle comme on fait des méprises. C'est que ça demande du réfléchissement. C'est tellement grave pour que tu te maries. 100 arpents. Une ferme. Des bois. Tout l'attirail. Une chouette affaire. Mais c'est pas un si mauvais choix. Et si ce gars-là vit sans rien faire, c'est que ça doit être un gars malin. Ouais. Nos jours, il faut pas tant de franchise pour arriver au bout de son chemin. Je dis pas que je veux pas que tu te maries. Qu'est-ce que t'en dis, toi, la mère? Mais il a bien fait de s'amuser. Quand on est jeune, faut jeter sa gourme. Et s'il faut pas en abuser, faut pas rester son garde-chou. Ferme-la. On comprend rien. Si c'est pas elle qui épouse, ça en serait une autre. Tu comprends? Il faut qu'on avise avant de tout à fait t'accorder. Peut-être bien qu'il faudrait que tu te maries. Mais un gars bâti, intelligent, un travailleux, jamais malade, qui a des terres et puis qui a de l'argent. Un bon gars, gai, doux, point maussade. Cours le chercher. T'as bien raison. Et que ton amour femelle t'attise pour le ramener à la maison. Mais c'est tout de suite qu'il faut que tu te maries. Allez, vive la mariée! Mais elle s'en fout. Voilà. Des tourtes à la sauce et des ouïes rôtis avec un bringant de petit vin de Saint-Y qui a remonté d'avant le phylloxéra. Il y avait le vieux Pitance, un raconteur de bêtises, moi alors des bêtises, moi. Oh, des bêtises, moi. Allez, bougez pas. Je vais vous en raconter une petite dernière. Je vais peut-être descendre pour qu'on me voit mieux. Voilà, c'est l'histoire du père Jean. Père Jean. Le père Jean, chez nous, c'était le bon vieux qui avait passé son existence comme domestique chez des monsieurs. Seulement, il n'avait pas eu de chance. Les 4 sous qui s'étaient serrés avec du temps et de la misère, il s'en était trouvé dérobé par une vieille canaille de notaire. C'est bien qu'il serait peut-être mort de faim. Seulement, les bonnes sœurs de l'hospice, elles l'ont prise comme fée du jardin. Un homme, ça rend toujours service. Alors, ça fait que dès le matin, en se levant, il mettait un tablier de toile avec une grande poche par devant, et puis il attendait qu'on l'appelle. Oui, parce que le vieux était bon à tout, hein. Quand c'est qu'il y avait point du jardinage, on l'envoyait planter un clou, balayer le sol, faire le ménage. Un jour d'hiver qui tombait de l'eau, seul, avec la petite sœur Pauline, il voulait fixer un corio au fait de la croisée de la cuisine. C'est le père Jean, c'est... Oulala, oulala. Elle va tenir jusqu'à la fin de l'histoire. Au fait de la croisée de la cuisine.
C'est pas le moment de faire des photos, hein. Le nez en l'air, le marteau d'une main, l'autre collé sur le verre, ben en place. Il se disait, oh, j'ai beau être malin, mais c'est pour mes pointes que ça me tracasse. Ah, sont dans ma poche, mais le malheur, si je lâche mon cario pour les prendre, il va se foutre par terre. Dites, ma sœur, des fouets, vous pourriez pas me l'étendre? Alors, pour sortir le brave homme d'embarras, la religieuse bat vite à sa poche, puis toute rouge en allongeant le bras. Voilà qu'un fouille dans la fameuse poche. Oui, mais il faut était passé. La sœur elle se trompe, à qui la faute? Mesdames, vu que ça t'est placé, on peut prendre une chose pour une autre. Hein. Si bien qu'a dit au vieux loustique qu'a toujours les culottes mal jointes, mon Dieu, Père Jean, je sens bien le mastic, mais pas moyen de trouver les pointes. Dans un jardin planté de cyprès, les femmes pleuraient en sanglotant, les hommes sanglotaient en pleurant. Tendre neveu, cousin, petit-fils, entonnèrent le dé pour enfandisse. Comme on la mettait dans le trou, troulala et troulala, chacun disait son horizon, et zan, en secouant le bénitier, les radondés, nous l'avons enterré comme ça, arrive fla, fla, fla. À la sortie, black, les parents prennent d'assaut les restaurants. Pour se restaurer un petit brin, on fit venir 50 litres de vin. Quand les 50 litres furent bu, on en fit revenir encore plus. Si bien qu'au moment de se quitter, il n'y avait plus moyen de s'acquitter. Tout le monde avait bu comme un troulala et troulala. Chacun tenait son petit pompon et zan. Quand votre belle doche mourra, la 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 la, faudra l'enterrer comme ça, là, fla, fla, fla. Fumier de la cour, et les parents de Bios montent dans leur carrosse. Si bien qu'ils sont plus que tous deux à cette heure. Elle, l'enfant gâté, élevé en ville, et lui. Ouais, claque ça. Gros fornier. Dans la cour, tranquille, les coqs matineux saluent leur bonheur. Et voilà la jolie mariée qui s'appresse, en faisant rond, rond, comme une petite chatte blanche, qui veut des lichades, et puis des caresses. Et quoi? Son bonhomme reste doré comme une planche. Planté vis-à-vis le pignon de sa grange, il a vu quel ciel d'un air si étrange. C'est-il qui chercherait à lire dans les nuages la bonne aventure de leur jeune ménage? Et Pierre, mon chéri, c'est tout ce que tu comptes? Et lui, s'emportant comme une soupe au lait, non, mais regarde un peu le temps qu'il fait, couillonne. Tu vois pas la hargne qui monte? Ça va mouiller dur et ça sera pas long. Mon foin, nom de Dieu, qui est pas en mulon. La mangeaille aux bêtes qui va être foutue. Allez vite, mulonnons avant que l'on s'échue. Et lave la partie, la moitié toute blanche, piétant dans ses voiles et ses falbalas, portant à l'épaule une fourchette blanche, l'homme toute retournée de se retrouver là. Quand il était venu pour lui faire sa demande dans la petite boutique où se mourait son cœur, elle avait dit oui, tout de suite, sans attendre, se jetant vers lui comme vers un sauveur. Elle avait dit oui, songeant sans malice, elle dont le corps brûlait à l'air des beaux jours, que c'en était défoué comme un vrai supplice. Quand on a un homme, on a de l'amour. Et là, voilà, fourchant le trèfle incarnat, sous le désir féroce et l'aube mauvaise, aujourd'hui qu'elle devrait plutôt être bien aise avec son mari au fin fond des draps. Parce qu'auparavant que d'être devenue femme, elle est devenue femme de paysan, dont la vie est prise comme dans un courant, entre le foin qui mouille et les vaches qui brûlent. Les tanches s'agripperont au creux de sa couette et mangeront des baisers sur les bords de ses lèvres. Elles sécheront son corps brûlant de jeunes sèves qui tombera plus froid qu'un arpent de guérouette.
les gésines, bombereaux, son doux ventre yeux, les couches ranchiront sa peau fine et pâle, et vieille, à 30 ans, traînant les sabots, appétée de travail, écœurée du mal. Elle n'aura plus Dieu que pour voir à son tour. Le ciel noir sur les prés, couleur d'espérance, esclave de la terre jalouse qui commence par lui voler sa première nuit d'amour. Quasiment dans les mêmes parages, et tous les ans, je trouve du changement dessus mon passage. À tous les coups, c'est pas le même chien qui gueule à mes choses. Pourtant, voyons, si je me souviens bien, dans ce coin de la Biose, il y avait dans le temps un bio grand chemin. Cheminot, chemine. À cette heure, n'est pas plus grand que ma main. Je pourrais bien l'élargir demain. En Beauce, vous les connaissez pas? Pour que rien ne se perde. Ils mangeraient on ne sait quoi, ces gars-là. Ils mangeraient de la merde. Le chemin était, à leur juger, de la bonne terre perdue. Eh bien, à chaque labour, ils l'ont rangé. Un sillon de charrue. Ils ont resserré le chemin. Ils l'ont garni de bonnes glèbes toutes neuves. Et le pauvre chemin en est devenu mince, comme une couleuvre. Et moi qui n'avais que lui sous les yeux pour poser 10 bols, le chemin est à tout le monde, nom de Dieu. C'est mon chemin qu'on vole. Ils ont semé du blé sur le terrain qui mange à ma route. Mais si je leur demande un bout de pain, ils m'envoient me faire foutre. C'est peut-être bien pour ça que je vois, quand les épis montent, les têtes baisser le nez devant moi, comme s'ils avaient honte. Oh mon bio petit chemin, gris et blanc, sur le dos de qui je passe, et je veux plus qu'on te serre comme ça les flancs. Je vais te donner de l'espace, moi. Vite. Où sont mes allumettes? Ah, sont là. Je vais faire reculer vos moissons, vous, les mangeurs de terre. Il y avait dans le temps un bio grand chemin. Cheminot, chemine. À cette heure, n'est pas plus grand que ma main. Je pourrais bien l'élargir demain. Sur les portes des granges. C'est qui accorde quelques baladas dimanche, qui danse sur un cordio au biomiton de la place. Mais non, c'est point ça, c'est tantôt on vote à la mairie. Et les doux noms qui flûtent sur le dos du vent qui passe, dévouement, intérêt, république, parfait. C'est le peuple souverain qui lit les affiches et qui les relit. Alors, il y a monsieur Chose et il y a monsieur Machin comme candidat. Les électeurs n'ont pas les mêmes paires de lunettes. Moi, je voterai pour celui-là. Ben, moi, je n'y voterai pas. Ah, c'est une foutue crapule. Oh, c'est un gars qui est honnête. C'est un cocu. C'est un partageux. Non, c'est vrai. On dit qu'il va élever son gosse chez les curés. C'est un rouge, c'est un blanc qui crie les électeurs. Les aveugles se chamaillent à propos des couleurs. C'est un tel qui est élu, alors les électeurs vont boire, d'aucuns comme à la noce, on a gagné, et puis l'autre comme à l'enterrement, on a perdu. Et le soir, le peuple souverain s'en retourne en brancillant. Oh, il y a du vent qui fait tomber les poires, oh, les bonnes poires. Les élections sont terminées. Comme qui dirait que voilà les couvrailles faites et qu'on attend moisson. Faut que les électeurs tirent écus blancs et jaunets pour les porter aux percepteurs de leur canton. Les petits ruisseaux abreuvent les grands fleuves du budget, où ce que les malins pêchent, où ce que naviguent les gros. Les électeurs font leur corvée, cassent les cailloux sur la route où ce que leurs représentants passent en carrosse avec des chevaux qui se font un plaisir, les sarrosses, de se mettre des crottes à mesure que le peuple souverain balaie. Boum! Fais la guerre! Voilà les tambours qui donnent la charge! Portant drapion, les électeurs avec leurs gars vont taper des chandelles où ce qui moissonnent ne vont pas. Feu qu'on leur dit, ben ils font feu. En avant de marche, et tant qu'ils peuvent aller, ils marchent. Les gros canons dégueulent ce qu'on leur pousse dans le pensier. Les balles
tombent comme des prunes quand vont se couler les poignets. Les morts s'entassent. Et sous eux, le sang coule comme du vin. V'là du pâté. V'là du pâté de peuple souverain. Et voilà comment c'est. Pourtant, les bêtes ne se laissent pas faire. Des fouets, le taureau, il encorne le seigneur de l'abattoir. Mais les pauvres électeurs ne sont pas des bêtes comme d'autres. Quand le temps est à l'orage et le vent à la révolte, ils votent. Dans mon pays, dès ma naissance, les premiers mots que j'entendis au travers de mon innocence semblaient venir du paradis. C'était ma mère, toute heureuse, qui me fredonnait à mi-voix une simple et vieille berceuse en patois. Le joli patois de chez nous est très doux, et mon oreille aime à l'entendre. Mais mon cœur le trouve plus doux et plus tendre. Dans mon pays, au temps des sèves, à l'âge où d'instant en instant, l'amour entrevu en rêve se précise dans le printemps, cueillant les fleurs que l'avril sème, un jour, pour la première fois, une fille m'a dit « Je t'aime » en patois. Le joli patois de chez nous est très doux, et mon oreille aime à l'entendre, et mon cœur le trouve plus doux et plus tendre. De mon pays blond et tranquille, quand je suis parti déviré par le vent soufflant de la ville, mes vieux et mamie ont pleuré. Pourtant, jusqu'au train, en partance, m'ont accompagné tous les trois, et m'ont souhaité bonne chance en patois. Loin du pays, dans la tourmente hurlante et folle de Paris, où ma pauvre âme se lamente, un bonheur tantôt m'a surpris. Des paroles fraîches et gaies ont apaisé les noirs et moi. J'ai croisé des gens qui causaient mon patois. Le joli patois de chez nous est très doux, et mon oreille aime à l'entendre, et mon cœur le trouve plus doux et plus tendre. Gaston Coutet.